Iyaloo tangi unene. Tangi sho nda mono ompito ndjino mohungi ndjino yonena. Ohungi ndjono ndi itala kutya omulilo tatu gu tema naKalunga. Na ohungi ndjino onda hala yi kale ya kankamekelwa keimbilo 247 mehangano. Ndi inekela oyendji otamu kala mwe li koneka nawa ndyono hali ti, Kalunga owa dikile vashitwa voye ohombo. Olyo eimbilo tatu kala tali tu wilike mohungi yetu yonena. Ohungi yetu yonena, ngaashi ngaa nde shi ningile momalufo ga tetekele kutya mokukala mohungi muno otandi kala tandi ende iipopiwa yandje iihwiyuhwiyu, molwaashoka opu na ngaa mpono tapu ka adhika iinima ya ndjandjukununwa nawa, ano otandi shi ende ngiihwiyuhwiyu mpono tandi ka popya ashike okutudhatudha mpaka naampeyaka itandi popi iinima ayihe koonono, oshoka ethimbo nalyo itali pitika, tali shi pitika, oshoka iinima mbino iileeleka, tayi pula nokuli nende oomwedhi hamano, unene ngaashi mbino tandi ka popya nena iile noonkondo. Oshike nduno tatu ka kundathana nena ndjino, mpono nda hala omugundjuka omuholike wu ende kokutsi? Mohungi ndjino yonena ndjono tatu yi kutya omulilo ogwa temwa gwa talika kukehe gumwe notagu minikile ondjila yetu okuuka muukuluntu. O Otatu ka tala kiinima yimwe mbyono tashi vulika ya li tayi monika komalungula, ndi lekela momakwatathano tashi vulika ngaa nee kutya twa popi nokweendela iinima yimwe inatu yi Natu yi, nandi yi popya, ashike iinima ngiika otashi vulika yi li ihamano lwaampono. Omu na okukwata oondjuhwa, omu na okuma omasiga, omu na okutema omulilo, noshowo tatu popi okuhanga omalovu nenge tatu ti okudunga omalodu, tatu popi oohungi nenge tatu ti Omaimbilo, yo yamwe otaya ti eemhoko. Opo ihe lwahugunina otatu ka popya ohango. Otatu ka popya ohango yo yeneyene. Otatu ka popya ohango. Ohango otatu ka popya. O, onda hala oku shi yeleka mpano kutya Oshinima shotango shono tandi ka popya shono te ti okukwata oondjuhwa, otatu shi itsu ashike unene kOndonga, ano nandi tye konima hwiya ndishi otwa popi ngaa omuntu a gwayekwa, haye ha ka gwayekwa koohegona, taku ningwa shono tashi ningwa ko, oha mono nee epitikilo unene kOndonga lyokukwata oondjuhwa. Kiigwana yimwe aantu ohaya tameke ashike nomalongekidho galwe gi ili, haku kwata oondjuhwa nduno shaashi hwiya omagano kiigwana iikwawo otaga etwa ashike. KOndonga nee okuna shono haku ti okukwata oondjuhwa. Otandi shi popya ashike pafupifupi oshoka o kashi shi oshili unene. O ano omuntu otayi ngaa taka kwata oondjuhwa, oondjuhwa otashi ti omagano ashike ngono taka konga paantu unene mbono a longela sha. Aantu mbono unene a yakula, aavali mbono a yakula, ota yi ngaa ta ka kwata oondjuhwa. Thimbo limwe ito pewa ondjuhwa yoyene yene, otashi vulika ashike to pewa okamaliwa, nenge gumwe otashi vulika to pewa oshikombo, nenge to pewa sha shilwe ngaa. Ashike omagano ngaa nee, to ende ngaa wa landula omagumbo, wa landula omagumbo. Otashi ende nee tashi ningi oshihupi. Shono nandi shi ethele mpo. Konima yomaigidho, nandi haku landula nee ekwato lyoondjuhwa ndyono hali kwata konyala omasiku ge li gane lwaampono. Yo yene monale ohango ndishi otayi hadhi igidha iikando oyindji, otayi hadhi igidha itatu tadhi ya pwiiyali, ashike monena otuna ashike ohango hayi igidha lumwe aluke. Otatu popi nee oondjuhwa tadhi kwatwa ngiika omasiku gane gane lwaampono nenge gatatu, unene gane ngaa tadhi kwatwa Omaandaha nEtiyali nenge taya tameke ngaa Osoondaha. Ihe Osoondaha ohayi kala ngaa ondhigu oshoka omo ta gwayekwa kuhegona konima yomambo nenge taka gwayekwa ngaa lokongulohi nokuli. Ya o, oshinenenima nee nda hala okutsikila nasho, sho osho nee tashi kwata ando konyala iigwana ayihe yi kale ya kwata elandulathano ndino lyo olyo li li paShiwambo shoshene, o, oshinima shono nda popi shahegona. Otatu ka tumbula oshitya shino hegona konyala miinima ayihe, oshoka hegona oye tsuu, oye shi kwete po ngele tashi ya pohango. Hegona, o, kiigwana oyindji, Kakele nda koneke kOndonga oko ku na hegona ha longo iilonga yi ili kashona nenge ti ihumbata shi ili kashona, hegona miigwana oyindji. Ote ya e ta menekele, ano ohango shaa ya igidha ohe ku menekela. Omolwashike e na okumenekela? Omolwashoka e na okutakamitha ombushiki nenge omufuko. Ano okuza ngaa konima yomaigidho, iinima ayihe mbi tayi ningwa, tayi ningilwa ombushiki nenge omufuko, ote yi ningilwa kuhegona. Ote mu telekele, ote mu nyenyekele omeya note mu pe kehe shimwe. Ano oye te mu tonatele, te mu sile oshimpwiyu pethimbo ndyo, sho osho hegona he ya nee okumenekela. Kakele nee kokukala ta takamitha ombushiki nenge omufuko, hegona ihe ya okumenekela epwanga. Ohe ya okumenekela shaashi hegona oha kala e na iilonga pethimbo ndyono ya tata ya indula. Iilonga oyini nee? Yo nee twe endela nena mpa. Sho oshinima shotango, hegona oku na okuma nenge okuumba omasiga. Okuumba omasiga. Omasiga gashike? Omasiga gohango. Oge na okulongekidhwa kuhegona. Taga kuthwa peni? Taga kuthwa meloya ando lyoshaanda nenge taga kuthwa ngaa moshiko shontumba. O, opu na nee omulandu gu na okulandulwa uuna hegona ta me omasiga. Po opo nee pu na uutoye woshinima, po opo nda hala tu ende po mpano, nenge tatu ende po ngaa iihwiyuhwiyu. Okutya hegona ando natu tye Omaandaha, ngele ohango yi igidha Osoondaha, ota tameke nee okuma omasiga. Tegame ta, ta longekidha pamukalo tagu landula. Hegona Omaandaha ngono ta meneka ethimbo lyongula, e li nosheendo she, tashi vulika ngaa taya kala ye na ye li yahetatu nenge ye li yane. Otaya ende ya lambathana ye li momwaalu gwi ilandula. Ndhindhilika nee kutya moshilonga shino shahegona, ongaashi nda nde ku lombwele kutya hegona oku na okakala a tya ngiini, meme nguno omukiintu ngono ha kuutumba omagulu ga londe, okugulu kwa londekwa kokukwawo, omukiintu omukwawo gwaho, Oye nee ta kwatele osheendo komeho shoku ka tala eloya lyokuma omasiga, ndee ta yi naanaa poshaanda e ta kutha ko tango. Ndhindhilika, ngele owa adha nee taya ka tala evi lyawo ndyono nee nenge eloya lyawo ndyono, ihaa popithwa, ihawu uhalekwa kaantu, oshoka omasiga gaantu otaga ningi ga ka tende. Onkene oto etha ashike, pita po ashike wa fa inoo ya mona. Sho taa yi nee taa, taa kutha ko nee, ngele ya kutha ko nee koshaanda hegona, yalwe taa kutha ko nee. Taa zi ko natango momwaalu gwawo gweiyalula. Taa ende momwaalu gwawo naanaa, ye li naanaa ya landulathana. Tandi ti naanaa taa ye li momwaalu gweiyalula oshoka ogo nda popi nale. Yo taa shunda ko nee natango taa ka tala ko iikando yiiyalula. Unenenene otaku popiwa iikando yi li ine. Taa yi ko iikando yi li ine. Koneka, ove didilika, onomola ndjono ne, onde yi yogomona nale moompito dha tetekele kutya otayi ti shike. Ondi inekela omugundjuka omusimanekwa, shaashi ngoye owa nuka po, ondi inekela oto vulu okulandula nawanawa noto vulu okudhimbulukwa kutya onomola ne otayi ti shike. Otaye ya nee okuma omasiga. Omasiga ngono ohaga melwa koshikondo shomusamane. Ombilimbili oto ende po ngiika inaatu enda po nawa otwali tuna okupopya egumbo tango manga inaatu ya mohango. Omusamane megumbo okuna oshikondo she nomukulukadhi megumbo okuna oshikondo she. Otaya yi nee koshikondo shono shomusamane oko taku melwa omasiga. Ashike omasiga otaga mewa nee pamukalo gontumba gwongandi. Otaga mewa nee ga gwana omasiga ogendji gendji. Ya, o, sho ye ga me nduno otaa me nee, thimbo limwe otashi vulika ya mele ko nee, otaa ningi nee uunima wa fa uuhauto, nuunima wa fa uunona, nuuntu ngaa wu li po. Iinima ayihe mbino otayi ningwa, otaku halelwa ondjokana yi ka kale iinima ya tya ngaaka, nuungombe otashi vulika wu ningilwe po, wu tulwe po mpo. We egekwa ngaa komasi guungombe, nuukombo, nuuhauto, nuunona, shaashi otaya halele aanandjokana mboka taya hokana ya ka kale mondjokana yi na iinima mbyoka ya ya tulwa komasiga ho. O, sho tu na okukala twa koneka oshono kutya mokulonga iilonga ya tya ngino, olundjilundji hegona oye ala ha vulu okutala kuuninginino. Hegona oha tala kuuninginino. Ashike natu shi koneke wo kutya hegona ngele ta me omasiga ngino, iha tameke owala ta me omasiga, oha galikana. Ha galikana egalikano lyowina, ha popi naakulu yonale, te ya pula epitikilo lyokuma omasiga. Thimbo limwe otashi vulika itaatu uvu, oshoka aantu mbono ya sa nale, ookuku nootatekulu mbono ya sa nale, nayo ohaya hiwa kohango. Ohango ihayi hiya owala aantu ye na omwenyo, ohayi hiya wo naantu mboka ya sa, ye ye kohango. Sho osho nee ngele taku umbi omasiga, nayo otaya lombwelwa nee kutya otatu umbu omasiga, ileni tu, tu lyeni ohango nenge ileni tu dhaneni ohango. Otashi ningwa nee sho. Ano ohango oyaasi naanamwenyo. Otatu ke shi uva nokomeho. Oshinima shokuumba omasiga nandi shi hulithile mpono, ngaye ndi tsikile ko noshinima shokutema omulilo. Hegona omulilo ohaku temwa omulilo gohango. Tandi endulula, omulilo ngu hagu hagu temwa mohango ohagu temwa onomenawina tagu temwa naanaa pomasiga ngono gahegona, ogo omulilo omunene gwohango. Omuntu kehe nenge omugundjuka kehe nenge ngoka kehe ta ngoongolele mondjokana oku na okutemenwa omulilo kuhegona. Omulilo gwondjokana nenge omulilo nditye gwohango tagu temwa naanaa esiku ndyono omahitsi ga fa ga kukuta po. Omulilo otagu vulu nee okutemwa gohango. Omulilo ngono nkene gwa tema, pomulilo mpono nee opo nee hapu zi omililo dhilwe dhohango. Natango omulilo ngono otagu yi ngaa koshikondo shomusamane oshoka otatu popi hegona. Hegona oye ngaa hegona, ye oye ngaa namufukiki, ye oye shenkadhi, ye oye omuthikameni. Omadhina agehe ngono, kutya onda ti shenkadhi, kutya onda ti hegona, kutya onda ti nomufukiki, nenge onda ti muthikameni, onda dhiladhila oshinima shimwe ashike, iitya ashike hayi longithwa miigwana ya yoolokathana. Hegona ngele ta tema omulilo nee, oha taalele kuuninginino. Epulo otali thikama nee, nenge pamwe otali tsu omutyonke nenge otali tsu okanyonti, kutya oshike ano ha taalele kuuninginino? Ndishi mOshiwambo ngele tatu popi uuninginino nuuzilo, onda adhikile nde wu popi moompito dha tetekele kutya ngoka ta talele kuuninginino oongoka e na oonkondo dhokulwitha iikwakumoko yokuuninginino. Onkene ota vulu okutalela kuuninginino nee ta tema omulilo gwe. Sho te gu tema nee ngawo, ote gu tema ashike palumwe. Ano ngele okwa foola okapalwa, ngele uupalwa wu li. Okukala naanaa gwa temwa nawa nawa, hegona te gu tema Lumwe aluke itaagu dhimadhima oshoka ngele ogwa dhimadhima endhindhiliko ewanawa, ewinayi. Ombili. Oshinima oshikwawo, sho osho naanaa tu na okutala, oshinima shokuhanga omalovu. Natango otaku tsikilwa iilonga yahegona mbyoka, sho osho e na okuya a menekele oshoka ota patulula ii, iilonga ayihe mbi tayi longwa tayi tetekele esiku enene. O, omalovu taga hangwa nande tutye omEtine mwiya, taga hangwa poomatine noomatitano mpono, oge na okupatululwa kuhegona oye ta hanga tango. Ashike uuyuni shaashi owu na omeya haga tekwa, kutya nee otamu ga teke kopomba, omu na oku shi ninga mewiliko lyahegona. Uuyuni sho wa li mu na aantu nenge nosigo onena ngaa aantu haya ka tala omeya kokule kashona, haya ka teka omeya, nena hegona oye ngaa ha kwata komeho e li nosheendo she shomwaalu gwaantu yi iyalula. Nongele taya ende itaya popithwa, taya yi po iikando yi li ine. Ye te ya nee ta tula po tango, ta tula po oshihupagela, te shi tula po tango, ye ta popi ngaa naambo yokuuzilo mbo, ne oku na okuninga egalikano. Mompito kehe hegona ota galikana. Ye ta pilula nee omalovu ge ngono ngele te ga pilula ote ga pilula noshihenguti nenge noshipokolo sha shandjulwa. O, hegona ano omupatululi nogokuhanga, oshoka okwa tiwa ngele okwa patulula okuhanga, omalovu nena otaga kala omahahahaha, ga patululwa naanaa ku, kuhegona. Mbyono nee, iinima ayihe mbyono otayi longwa nee momukokomoko goshiwike. Mo momukokomoko goshiwike mono dhimbulukweni kutya omo ngaa hamu ki idhenga nokongeleka lwaaho. O, nda popya natango, onda popi mpano sigo oompano okuuma omasiga, okutema omulilo, okuhanga omalovu. Ngashingeyi nduno onda hala ndi landulithe koshitsa shimwe meikalekelo shono ngiika inaashi tumbulwa ngiika nomomahiyo geni nenge nomatseyitho. Ondi inekela osha simana okupopya oshinima shokulaleka ongombe yohango. Ongombe yohango ohayi lalekwa. Esiku ngaa ndyono tayi lalekwa, komahala gamwe ngaashi kUukwanyama otayi yi kuyele ashike oyi na okulalekwa, na ngele otashi ya kOndonga ongombe ndjono tayi lalekwa yohango tayi yi kaandja mukadhona, ombilimbili Aakwambi yokootatekulu ngele tandi popi ongombe yohango tayi lalekwa inandi mu kwatela mo. Ombilimbili yokootatekulu inamu kwatelwa mo moshinima shi shongombe yohango tayi lalekwa omolwomatompelo giigalala oshoka nongombe ndjono ihamu yi matha. Ongombe yohango sho tayi lalekwa, otayi lalekwa ethimbo lyongula. Onda adhika nda popi kutya ongombe yohango oyini. Olwaala lwawo onde lu popya nale kutya omalwaala geni ge holike nomalwaala geni gaa holike, mbyono nde yi popi momalufo ga tetekele, ashike mpano onde ipyakidhila ashike noku noshinima shokulaleka ongombe yohango kutya otayi lalekwa naanaa kuyele, oshoka thimbo limwe omalweendo ohaga kala omale, ngele pamwe olweendo olu li popepi shono oshinima shi ili. O, olundji ongombe ndjono ngele tayi lalekwa ohayi thindikilwa nee kaaki, kaaluntu yomwaalu gwiiyalula. Tashi vulika taya yi nee ye li yane, ashike mongundu yaantu mono omu na okukala mu na omukulukadhi. Yo aakulukadhi ihaya ende noonyala dhowala. Omu na okukala mu na omukulukadhi. Unene taya kala ngaa aakulukadhi yaali, ando naalumentu yaali nenge pamwe ngele osheendo oshinene taya kala nee nenge oye li yahetatu. O, elalakano enene oomeme mbano sho ye li mosheendo mono, oshoka oye na okuligolela ongombe. Natu ye nee mpono ngele tayi lalekwa kutya sho tayi lalekwa oyi na okuligolelwa, ashike omulaleki gwawo omunene omunyalombe nenge ngele omunyalombe pamwe okwi ipyakidhila otashi longo taku longithwa okatutuma. Okatutuma okakadhona heya okashona inaaka gwila pevi. Oko taku tiwa okatutuma nenge omunyalombe nee mwene tedhi laleke e tayi lombwelwa kutya ongombe tayi lombwelwa oshinakugwanithwa shawo kutya otayi ka ninga shike, kutya inda wu ke tu etele omukadhona. Ano sho tayi yi ngawo, omukadhona ota ka za ko nee. Otashi vulika nee nge sha ningwa ngawo, aantu taa ligola nee, yo mbano taa tsitsimike nee yu uka kaandja mukadhona. O, ongombe ndjono oyi na nee oku ka taambwa. Nda popya andi shi elaleko, otatu popi wo nokutaamba ongombe sho tayi taambwa. Mbeya oye na okuya ya taambe ongombe ngele yu uvu aantu taa zi hono oye na okutaamba ongombe. Otandi ende po nee tandi tondoka mpoka o, sho aantu taa taamba ongombe. Nandi ye pokutaamba ongombe ko kwene kwene kutya mbeya otaye ya okutsakaneka. Ashike ohashi vulika nee ongombe ndjono sho tayi ya pamwe otayi endele pamwe nee no, niigonda. Ya, okutaamba oha, okutaamba ongombe. O, okutaamba ongombe nee hono, ndati mbeya shaa mono taku ti oku na aantu ya zilwa hono, nena ohaa kala taa lya, taa nyata evi oshoka ye wete kutya o, iipindi otayi pindike nee. Ya, oyi na nee okutaambwa momukalo gwontumba, pamwe oye eta nee omatemo, iinima mbiya yomatemo no, noombandu dhekaya niikwawo otayi yi ngaa nee koshinyanga shondjugo, ashike onda hala unene okuya pongombe mbyono yiigondo twa adhikile tweyi popi nale, tweyi popile miikwawo, iinima ohayi imonikila miikwawo. O, ongombe ngele ye etwa, oyi na okumenkulilwa opo yaa fadhuke po. Nda ti ngiini? Ongombe yi na okuningilwa sha opo yaa fadhuke po. Ohaku ningwa nee iinima yontumba, tashi vulika tayi ningwa komumati nenge tayi ningwa komukadhona. O, otashi vulika ongombe ndjono yi kuutumbile olukata nenge yi kuthe omavi kekondo lyokomeho nokonima, omavi taga tulwa mesiga. To dhimbulukwa omasiga ngeya nda popile gatatu, esiga lyameme, esiga lyatate nesiga lyaanegumbo. O, omavi ngono taga tulwa nduno mesiga lya, lyameme, oshoka meme oye mulaleki goongombe. Opo anuwa, o aniwa nee ndjoka omuthigululwakalo tagu ti, oongombe dhaa yaa fadhuke po. Ashike ohapu ningwa nee iinima oyindjiyindji. Itandi yi ndjandjukununa mpa. O, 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 ehokololo ele kutya oshike hashi ningwa po. Onde ku ku tudhiladhilile ko ashike kashona kutya ongombe sho ya thiki ohayi taambwa ngiini. Ngele inayi halika, tamu tudhwa, tamu tidhwa ko. Walyo nee ndjono hayi yi siku lyomaimbilo kutya otaku ningwa ngiini, ashike ngayingeyi aantu oongombe ohaye dhi hogolola ye dhi hogololekeka. Nandi ze po mpo, o, ndi ye koshinima oshikwawo shono tatu yuulukwa okuuva oshinima shomaimbilo, eeshungi, eemhoko. O, sho tatu popi omhoko, eemhoko, eeshungi, omaimbilo, oshitya shino shimwe ashike. Kutya ashike kOndonga otaya popi omaimbilo, ngee tatu yi nee kUukwambi taya ti eeshungi, shu uka lwaahono kUukwanyama otaya popi eemhoko. Ashike o, esiku ndyono limwe alike, esiku enene lya simana mono Nee oshinima shu uluka ko, aantu taya hala okuya moshituthi nomazimo taga kongoloka, taga dhana, taga tanta, aantu ayehe ya nyanyukwa ya tata ya indilu, indulu, ya indula, ya zala nawa ya fa ndje ngee sho nda zala omukwa, omuzalo gwaakwambahu. Ngika otamu ke gu imonena. Oshoka mpano ope na ombahu, mpano otaku ti ombahu, ngele owa tala konima hwiya otaku ti nayishekete, ombahu yanakapipi ndjo. Ando osho nee tashi kala poohango nga. O. Oohungi dheya nee. Esiku ndyono lyoohungi omu na oshinenenima shono hashi ningwa mo, osho okufala okofa nomulilo kaandjamukadhona. Okufala okofa nomulilo kaandjamukadhona nosho wo okufala eemhoko ngaashi mOshikwanyama kaandjamukadhona. Oshike nee hashi ningwa mo mesiku ndyono kakele kokufala okofa nomulilo kaandjamukadhona? Ngiika otwi ipula nee kutya kaandjamukadhona kaku na omulilo sho taya falelwa omulilo? Ee, kagu ko ngoka tagu zi kaandjamumati. Taya ka minikila nashike? Aantu ngele taya laleke eemhoko nenge mbono yoohungi naambo taya fala okofa otaya lalekelwa ngaa poshinyanga. Yamwe otaya popi oshinyanga oshishona shino sho shondjugo, yamwe taya yi koshinyanga shono oshinene. Elaleko otali ningwa poshinyanga, aantu okofa tayi dhanenwa, naambo taya yi noomhoko taya tantelwa, e taya yi nee. Otaya yi ngaa kwa fa kwa toka kashona, oshoka okofa ihayi eta omitenyatenya unene. Ya, ashike mosheendo mono ohamu kala nee mu na aamentu yoompoko nenge eempoko kOshikwanyama. Aamentu mbono omo ngaa haya kala nee mbono haye ki imba. Mosheendo shono oshi na okukala shi na meme gumwe ngaa e na ontungwa, meme gomukuluntu. Noshowo natango tamu kala nee mu na aakadhona yontumba, omwaalu ando nagu kale ngaa gwi iyalula. Yo mbano eemhoko nee, eemhoko otadhi ka lala monale nokuli eemhoko ohadhi pandekelwa nokondje, tamu tokelwa nee tamu imbi mpono, tamu ya mo ngele aantu ya hala. Kethimbo lyawo ndyo ya hala, nonande ngiika nopaife otashi ningwa kakashona, ya ashike aantu ayehe haya kambadhala ngaa okwiiyakela megumbo. Eemhoko ohadhi ka kala ngaa nee poshinyanga, dho ohashi vulika ngaa nee dhi pewe onyama tadhi yotha shaashi otadhi lala tadhi imbi sigo otaku shi. Shaa aamati mwa yi hono oko tamu ka lala ho tamu imbile omufuko gweni sigo otaku shi. Yo yamwe otaya vulu nee okushuna ashike ohapu thigala ngaa nee gumwe. O, ngono tatu ti ota, ota kala nee a fa osecurity yo, yomufuko gweni, oshoka moohango namo ohamu vulu okuningwa iikwakumoko. Ya, aantu yamwe ohaya vulu nokufadhuka po. Ohapu thigwa nee o, omutakamithi ngono ta takamitha omukadhona ngaa. Olundjilundji aantu oye hole ngaa kaye hole o, omukadhona ngwiya omunenenene, oye hole anuwa uunona mbono wa fa uushona oshoka owo wa kotoka, oko nee taka thigwa po, oshoka hono otake mu lambalala shaampoka. O. Tapu kala nee ngo ta kala po. Okofa nee ohayi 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 longololwa ngaa nee taku fatulwa nokufatulwa, shono itandi yi mo musho naanaa, ashike natu koleke natu koneke wo kutya mesiku olyo tuu ndyono lyeempoko lyeempoko lyeeshungi lyomaimbilo, ngele otatu ya naanaa ko kombinga ndjino yokOngandjera noshowo ko koshilongo shootatekulu nokUukwaluudhi hwiya, o, otaku zalekwa ondjaya. Ondjaya, ondjaya otashi vulika ngaa wu tale wa tale fa to popi nokuli omuhanga nande okuli. O, ano enyoka ngaa li li po eleeleka tali zalekwa omumati kombinga yokolulyo nokombinga yokolumoho. Yo otaku ti nee ondjaya yokolulyo oyokootate, ondjaya yokolumoho Oyo koomeme, sha hala kutya mpano ope na uuthike pwamwe mpa oomeme nootate taya dhana onkandangala. Ngu ha zaleke, oto ya ngaa wu zalekelwe nee pe paandjeni, yo oto ya wu zalekelwe maandjeni, to zalekwa nee o to zalekelwa poshinyanga, kutya nee oposhinyanga shondjugo, oshinyanga shi oshinene otashi utha kutya ouli peni, ashike unene shino otashi ningwa nee kuza nge to yi naanaa Uukwambi kombinga ndjiika na nge oto ende po monyama aantu ito li mo owala ngawo epwanga, owu na okuumbila po nga okayima, okamaliwa kontumba. O, oshinima nee sho, sheemhoko, eeshungi nomaimbilo. Onda ti onda ende po nee ihwiyuhwiyu, ashike natu. Dhimbulukwe yo natango kutya oimpoko onda ti ohayi pewa nga onyama, mbano otaya pewa nga onyama, naambano ndee taya tayeya keeshungi nayo ndishi ohayeya ngaa yatya ontungwa, ohaya vulu nga okupewa oshooko, otaya vulu nga okupewa oshooko. O, onda ende po nee iihwiyuhwiyu mesiku ndyono lyomaimbilo, onda hala ashike wu koneke oshinima shimwe kutya oshinima shokofa nomulilo, naakofa ndjono ohayi lalekwa. Tayi lalekelwa peni? Poshoto. Oolye taye yi thindikile? Aantu yomwaalu gwi iyalula, mono omuntu e na okukala e na ontungwa. Taa yi nee taa ka kala hono nokutseya kutya ohaku ningwa wo mesiku lyomaimbilo. Shono okuzalekwa omufuko nenge ombushiki ta zalekwa ondjaya, ondjaya yokootate nondjaya yokoomeme, noshowo ngele otatu yi mochilongo shootatekulu mOngandjera nokUukwaluudhi otatu popi haku ningwa etanda. Ngele owa hala wu li uve nawa noli mone nawa, inda kohango ku ko kOngandjera nenge kUukwaluudhi oto mono etanda ngoye to ka tala ondjaya kutya ohayi ningwa ngiini. Omaimbilo oga hulu nee. Omaimbilo ga ga ningi, oohungi dha ningi, go ogo ngaa eempoko, ashihe shono sha piti. Ya o ngashingeyi otatu yi nee kesiku ndyono enene lya thikana, esiku lyohango. Esiku lyohango olya simana noonkondo. Na esiku ndyono aantu ohaya meneka nee ongula onene, esiku lyenyanyu elela. Kaandja mukadhona aantu oya nyanyukwa nokaandja mumati oya nyanyukwa. Ashike ohapu kala ngaa okautile shaashi opu na aantu yamwe haya fadhuka po. Ohapu kala ngaa pu na okautile. Efadhukopo ohali vulu okuningwa komumati lyo ohali vulu okuningwa komukadhona. Aantu ohaya kala ngaa ye na okautile, ano ohaya kala ngaa ye li megalikano enene. Oya hala ngaa oshinima shi ende nawa. Nehalo lya kehe gumwe enene oondyono oshinima shi ende nawa. Aafadhukipo oye na okamwaalu okashona lela taka itsu. Ihashi ningwa naanaa olundjilundji. Otapu piti ngaa omvula noomvula ino uva naanaa omuntu a fadhuka po. O, esiku ndyono lyehokano aantu sho ya piti ongula onene, ndi shi onda ti ngaa kutya omufuko nenge ombushiki ota yakulwa kuhegona. Otaa yi poshinyanga e taa li onguta. Onguta ndjono tayi kala ekaka noshithima, ndati ekaka tali kakele kumwe evanda tali vandalaleke, olyo tali liwa siku ndyono, nende opuna onyama ando omo ngaa to to yi mono. Ya omu li nee poshinyanga, poshinyanga mpono otapu kala nee omufali, aafali yokondjugo, tapu kala nee hegona, mbono taa yi nee nomufuko nenge nombushiki kongeleka. O, oshinenenima ooshono kutya omukadhona ohayi ngaa a ka talwe. Ta ka talwa ko ngaa kaandjawo, esimaneko ndyono kutya naka talwe ko ngaa, okahauto naka naka inyenge ngaa kuuka kaandja omukadhona ke ke mu tale. Unene osho otashi ulike ngaa esimaneko, aantu kaaya tsakanene owala pongeleka. Oshoka ngele pamwe gumwe a tsu pongeleka, mukweni to tsu pongeleka, pamwe gumwe ite ya ko, omuntu naka talwe ngaa. Ku kale kwa shilipalekwa kutya omuntu opo e li shili, nenge mbano ya mone kutya omuntu ngwiya opo e li shili te ile, aantu e taya tsikile ngaa nee nosheendo shu uka kongeleka. Nandi dhenge po nee omuthindo mpaka poshinima shokuya kongeleka kutya aantu sho taya zi megumbo, omufuki nenge ombushiki ota thindikilwa, naangu te mu kwatele komeho moku mu pititha megumbo hegona, haavali, kotoka, hanyoko nenge ho te ku kwatele komeho sho to piti megumbo oshoka oshinyanga Nohango ayihe ohayi kala ya gandjulwa po kuNamufukiki, kuShenkadhi, kuHegona nenge tu tye kOmuthikameni. Oye nee ngono ta vulu oku ku kwatela komeho na otapu kala nee pu na naambono tatu ti aafali yokondjugo ngaashi ya tseyika nawa mbono haya kala aanashimpwiyu aanene ya tuminwa, ya tumwa owinawina. Aavali nayo otaye ya ngaa nee mosheendo sho. Ashike hayo taya kwatele ohango komeho. Ngo tayi kwatele komeho te ku pititha megumbo oshenkadhi nga ta pititha omwana a ye kongeleka. Ohango itayi londele nee oshoka opuna iihauto nee, itayi londele nee mooha dhegumbo. Ohango oyina ngaa oku ka londela pehala lyuuthwa kaavali oshikako shontumba okuza megumbo. Yamwe otaya popi ngaa komulilano, yamwe otaya utha kutya opehala lyontumba mpono omufuko nenge ombushiki ta londele ye tayi nee nawa. Kotoka ne, aagundjuka mpano opo nee mu na okupulakena nawa, endekeni okutsi, oshoka kotoka ne, oshihauto shono shi na ombushiki nenge omufuko ihashi kwata komeho. Tandi endulula, oshihauto shi na ombushiki nenge omufuko ihashi kwata komeho. Oto dhimbulukwa esiku ndiya twa li tatu popi ekongo, tatu popi etseyiko kutya ngu a li a kwata komeho olye? Okwa yi ku na omukulukadhi a kwata komeho, naangu ta tseyika ina kwata komeho. Sigo oompano, mwene goshinima iha kwata komeho, ota kala e li pokati. Sho osho nohauto ye nayi kale yaa li komeho, tashi vulika komeho ku kale nokuli noohauto nenge dhi li mbali. Unene aantu otaya popile ando oshihauto shono shi na hegona osho shi kale shi li komeho, oshoka hegona oye ta palele omwana ondjila, yo aantu taya landula mo nee, hegona ta kwata komeho. Nenge pamwe opu na iinkumi yontumba wu uthwa oyo nayi kwate komeho. Sha ningilwa owinawina kutya ngele opwa holoka sha, nashi thikile mwaambo ye li komeho, inashi thikila mumusimanintu ngu e tu yonene. Nashi thikile mwaambo ye li lokomeho ho. Ya, o. Osho osha hala okutya nga. Na osheendo tashi i nee kongeleka, kongeleka otaku ningwa nee oinima i ili noi ili. O, hono ohaku dana onkandangala nee ku, komuhongi, omusita, oye ta ti pii hono. Xegona hono iha dhana ko onkandangala hono mbyono iilonga yomuhongi tu udhi, ta udhitha o, oofooloma ye ta gandja oonzapo nosho tuu nosho tuu, ehokanitho alihe otali ningwa komuhongi. Nosho wo euvitho. Shono itandi yi po naana unene mpo. Ashike onda hala okuya pokayima kamwe ndi ka dhenge omuthindo kutya o, konima omusita ngele a mana iinima ayihe, ohapu ningwa nee omalandulathano gontumba kutya otapu ningwa iipopiwa. Piipopiwa mpano oyo na nee noondjodhi opo nee ye hole mpo. Mpano natango ote vulu okweendula ashike shono nda popile molufo lwa tetekele kutya ekola ihali idhinine oludhingu. Oto adha nee oshinkumbi hee sha valwa shi hokane nenge shi hokanwe, osho nee tashi gandja omakumagidho mongeleka. Ohashi popi shike? Shi wa pulakena oku wa tegelela okuuva koshinkumbi shono, iikwakumoko yini po? Ta popya ashike hene ya li koUnam nenge hene ya li koBritania nenge ya li koAmerica nenge kuSouth Africa nomakongathano oye te ga popi ngele oye endelele po mukwawo odho ta popi Ta ningi nee iinima yi yolitha, ohango kayi shi oshinima shi yolitha, oshinima sha kwata miiti. Sho osho te ti po mpano, o, oyo naando nooPenina no, nooyakwawo, noondjodhi, i, inaa ya miinima mbi, shoka inaa adha kuya miinima, hayo ya ya moohapu ndhi. Yo yene iipopiwa yoyene oya pumbiwa ngiini iipumbiwa? Ya pumbiwa ngiini iipumbiwa? Shaashi ohaku popiwa ngiindjongolo yowalawala, Otashi vulika tu tye iipopiwa mbino onawa yi kale yaa po, shaashi otwa adha naanaa tamu popiwa iinima ya kwata miiti. Kutya ngaa aavali oya ninga nale epukululahombo lyawo ye li ninga nale ngaashi teli popile, yo otaya ka ninga omakumagidho gawo. Ya, ashike ngele otaku popiwa shoshili, aantu ya tokola toko kutya oya hala pu kale pu na iipopiwa, iipopiwa mbino nayi ningwe kaantu mbono ye shi sho taya popi. Aantu mbono taya vulu okukumagidhila aantu molweendo. Kaye shi oyona. Yona ote ku kumagidhile molweendo ta popi shike? Okwe endele mo? Okwa li mo uunake? Ote, ota popi shike? Ohe na kupopile kaantu mbono ya kunda iipyu niitalala, aantu mbono ye enda molweendo lwontumba. Mbono ya koka, ashike oya koka ye enda molweendo lwa fa ndo talu ka endwa. Oyo naa ye moohapu. Oyo naa ye moohapu, ngele oye na okupopya oshoshili, oshoka oyo otaa vulu okukumagidhila aantu ondjila. Ashike inaku ningwa nee omamupopyo omaleeleka, ko inaku ningwa oondjokonona, kutiwa aaye Yoona okwa li koUnam, Yoona oha longo koministili ya peni peni, nge ndhono katu na nadho ndho. Kadhi na mpo tadhi tadhi oto kumagidhile omuntu ondjokana. Elalakano okukumika nokukumagidhila omuntu ondjokana noku mu pa efano lyondjila ndjono te ende. Sho osho kutya aamati naakadhona mbano inaamu zala onkutuwa ne inamu lya oshisima shiilyawala ne mwaa na omasiga geni paambelewa, moohapu dhoohango dhomakumagidho inamu ya mo we, nashi hulile mpa, inaku tsikilwa we kaantu taya popi oohango inaaya enda mo. Nda hulile mpo, nayi kwata inayi lya. O, konima yongeleka aantu otaya zi mo nee mongeleka. Ngashingeyi otatu popi nee olweendo lu uka peni? Olweendo mpano otalu ende nee lu uka kaandja mukadhona. Natango tuu mpano ope na nee oshinima shimwe tu na oku shi yeleka nawa, nenge nda hala ndi shi yeleke nawa kutya osheendo shino otashi yi kaandja mukadhona, aavali yaandja mumati taa tsininike yu uka kaandjawo. Kaandjawo hu ya zi, kaandja mumati, aavali okuza mpono otaa yi taa shuna keembo lyaandjawo. Kashi shi nende omukalo gOshiwambo omuvali ta landula ohango yomwana u uka kaandja mukadhona. Inatu shi uva, inatu shi lesha, shi valelwe tu shi mone, nenge pamwe yakwetu omwe shi mona, ngame inandi shi uva. Opu na iinima yimwe inii uva. Shono inii shi uvie kutya aavali taya zi mohango, taya zi mongeleka yu uka keembo lyaandja mukadhona taya thindikile omwana. Shino otashi ningwa omolwashike? Omolwashi owa mwa gandja nale ne aavali oshinakugwanithwa kaafali yokondjugo ye ke mu kalele po ya ka ninge aakalelipo yeni, yo taye ya nee mu ye mu pe o omushangwahokolo kutya oshinima osha ende ngiini. Olweendo lweni okuya kaandja hono kwa hokana omunwa taku hokana omwana gweni, hono taku hokana omumoye, hanena, otalu ningwa lulwe. Onaluya, ino lu gegongwa. Ano ino ka, ino tya, ino kutha omilongelo dhoye wu ka kandja omukadhona ngweye omuvali gomumati wu ka kandja omukadhona nenge omuvali gomukadhona wu ka kandja mumati siku lyohango ihashi ningwa. Tse inatu shi uva, nondi inekela kashi na mpo sha ningilwe, nondi inekela itashi ka ningwa muuyuni mbuno ngiika nomuuyuni tau ya. O, ano, eh? Ino tsikila ko. O, aavali mba ya dhiladhilwa pampito mpaka oyo ye ni lela mbi ihaa thiki kaandjamukadhona nenge kaandjamumati. Onda dhiladhila aavali yotyanku. Ndi inekela peni nou uvite ko. Aavali yotyanku oyo tatu dhiladhila mpa. Mba ngaa ye ku vala. O, mba ngaa ye ku na oyo tandi popi mpa. Ngele owu li nee kutya owa tekulwa megumbo lyontumba, mbono oyo ngaa aavali yoye mbo, naambeya yotyanku ngaa nee yoyene ihaa yi ko mbo. Mbo ngoo yene yegumbo ndyo mbo to zi mo oyo nda dhiladhila mbo. Oyo itaaya yi kegumbo lyaandjamukadhona nenge itaaya yi kegumbo lyaandjamumati. Mpano otatu popi nee kegumbo lyaandjamukadhona oshoka kaandjamukadhona oko haku yiwa tango. Otaa tumu ko ashike aafali yokondjugo yo taa ka ya kolulwe. O. Eewa. Ma, ma, manga ino tsikila ko natango mbilimbili, onda itaala wu, wu tu nyengele pu tale mpeya po iikutu nenge omizalo dhini dhu ukilila ngeno okuzalwa kongeleka, unene ngaa nee miikutu yetu yiihumbi. Hum. Owa hala okweetela ndje? Eewa. Aaye, omizalo odhi na okukala ngaa omizalo dhi shi kutalwa dhopokati kaantu. Inatu popya ashike omizalo dhiinkumbi, natu popye wo nomizalo dhomufuko nombushiki. Kutya nadhi kale dhi li nawa, inadhi kala tadhi ulukile aantu. Ondi inekela ou shi nda hala okupopya. Inadhi kala tadhi ulukile aantu, nadhi kale dhi li nawa, dhi shi kukala pokati kaantu, kutya odhaafuko, kutya omizalo dha dhiinkumbi, nadhi kale dhi shi kuya pokati kaantu. Ano inadhi kala tadhi ulukile aantu. Ngaashi ngaa twa popile omizalo dhi kale dhi li nawa. Hegona, ngono tatu ti ngaa namufukiki nenge omuthikameni, oye ngaa ta kwata komeho, e na omizalo dhi, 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 dhi iwetikile, omizalo dhi iwetikile. Tala, otashi vulika pu ka tukuluke omapulo gamwe kutya oshike aavali itaya kwata komeho ohango yi igandja po, ohango yi igandja po ku Namufukiki, ku Shenkadhi, oye ta kwata komeho. Sho osho kutya pokuma mpano ihapu kala iindjongolo yomapulo gamwe kutya ayee, ngaye tate oku li peni peni, meme oku li peni peni, olye ta tegama nalye. Ne aavali hane mwa simana unene mohango. Ngu a simana mohango unenenene te ya monomola yotango oShenkadhi, hegona. Ngele a kwata komeho nee, e ta thiki puunona nee we. Sho a fa nee a thiki nee ngino, nopo nee tamu zi ko. Osheendo shahegona oshi na okukala shi iwetikile shili. Sho nee sha fa tashi thiki nee tashi hala okutanauka, yo naavali mbeya opo nee tashi vulika ngaa yene ye ende ya lambathana ashike aavali inaya kala mosheendo shahegona. Hegona oha kala nosheendo she sha pama. A zala omuzalo gu iwetikile naantu taya mono kutya nguno ohegona ngu. Omukulukadhi ngo tatu ti ohegona, omukulukadhi ngo tatu ti oshenkadhi, omukulukadhi ngono tatu ti onamufukiki, okwa zala omizalo dhi iwetikile. A zala Oshiwambo sho shene shene. Nongele okwa humbata sha, nangweye oto shi imonene kutya eeno, nguno oye hegona ngu. E ya na nee netanga lye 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 mu landula nee lyaantu taa tanta, taa tanta. Naavali nee mbeya taa ka landula ko nee. Noombushe nee omo nee ye li mo. O, okuza mpono nee. Opu na oshinima shimwe sha simana. Aantu yamwe ohaa yi nee yu ukilila momuti. Natu koneke kutya ohango kayi shi oshinima shokondje, ohango oshinima shomeni lyegumbo. Sho osho kutya ohango ihayi lilwa melundu, ohayi lilwa megumbo. Sho osho kutya aantu mbano, sho sha kala mpono kutya aantu mbano kutya aavali konyala olundji ohaya tetekele ngaa nee kegumbo, taya ka ziilila megumbo, oshinima sha simana oshoka aavali yokondjugo opo ye li. Ashike hegona soshimpwiyu manga aantu inaaya momuti, pamwe aantu otaya ka ya momuti, shoka omahala oga thinana, a omufuko nombushiki naye megumbo e taya falwa poshinyanga. Poshinyanga mpono opo naa kuutumbe. Poshinyanga mpono opo nee naa pelwe nomalovu nookuli. Ando osho shili, omahala oga thinana, yo aantu nee yetu oye hole iinima. Sho tuu kwa tiwa aafuko, opu na aantu oyendji taye shi ningi ngeyi taya fala aafuko nombushiki, taye ya yu ukilila megumbo tango yo ya ka ze mo yene ya ye kondje ku ningwe ongalo shaashi omahala oga thinana. Ando okwa li egumbo lya mbwalangandja ando nokuli oshinima shono shongalo tashi ningilwa megumbo nokuli shaashi ohango kayi shi oshinima shokondje. Kape na mbudhi ohayi ningilwa ngaa nee komuti gonomenawina gu li kondje, ashike tango tango manga inaaku yiwa kondje, Nakukaliwa kondje sho taa zi kongeleka, ombushiki nomufuko, hegona fala aanona yoye meni lyegumbo poshinyanga, kutya nee oshondjugo, kutya nee oshoshinene, shi ikolelela komufuko, kutya komuhoko. Ya fala megumbo. Ashike megumbo mono inamu pumbwa nee oongundu dhaantu, aantu ohaya kala nee oyendji. Oto adha nee aantu ayehe oya hala ishewe ya ye megumbo, ya ye poshinyanga, itaya gwana po. Napu ye ngaa nee omwaalu gwaantu yontumba, ne kaleni kondje. Hane mwa simana unene, hatseni twa simana unene, tu kaleni kondje tatu tegeleni nee mbeya ya galuke, opo kuye ku ningwe nee onkalo. O, ote ya wilike ngaa nee he ta yi poshinyanga, nokuli oyendji otaye ya pele omalovu mpono poshinyanga, nenge ndi tye yamwe po. Ashike natu galukile nee sho taya galuka mo nee megumbo ye komuti gongalo hu, natango hegona okwa kwata tuu komeho. Taya yi piipundi yawo, ongalo tapu ningwa nee owandaha, ko taku ka tamekwa nee ongalo. Mpono opo nee ndi wete puutoye woshinima mpo pongalo po. O, omufuko nombushiki ihumbateni nawa. Mpano onda hala ndi shi kwatele kumwe eihumbato nawa ndino kutya okaandja mukadhona kutya okaandja mumati, osha faathana owala. O, hegona, hegona naye ni ihumbate nawa, namufukiiki ihumbata nawa, shenkadhi ihumbata nawa. Shenkadhi ni ihumbate nawa nenge omuthikameni nguno ni ihumbate nawa. Uuna to pe okanona koye omalovu, to pindi, tango oto ligola, sho nda ti kutya kapu shi iinima yaasaane mbika, tango oto ligola, sho wa ligola ngweye to tsu puungolo, to yi naanaa moshuma shi nenge pamwe mokandjupa he heya ke li po nee ondjupa ndjono yi li po, to kutha nee okapanda, okapamba, to pindile moka, mokatenga koye, kali shi etenga, ndele omokatenga koye mono to pindile, mokatenga koye mono to pindile mo, oto pindile mo iikando yi yalula. Ingapi? Iikando mbyono to pindile mo oyi na okukala yi li ine. To pindi lwotango, olutiyali, olutine, olutine ngika go otaga kungulukile nee pevi. Omalovu naga kungulukile pevi, taga hunganeke eloolo, taga hunganeke egwaneneno nonkalo ya sola, taga kungululekile pevi, go taga nyanyudha nayalwe mbono ya po mpo. O, oshinima oshikwawo, hegona nduno manga shaa wa pindile mo nee ngawo, wa pinda naanaa nawa ngaashi shi na okukala, oto kutha oshitenga shoye ndee to nu mo. Oshitenga shoye ino nwa mo nee to nu mo to thiki kekaya. Oto nu mo naanaa we shi kwata nawa, wa fa to ulukile aana yoye, e to nu naanaa. Pwaa lumwe aluke itoo thikike e tamu pu thilu. Sho otashi kala nee oshaanawa ando ngele otashi shiwa, nwa mo lwaali. Sho wa nu mo nee ngawo lwaali, ngweye opo ihe konima to pe nee uunona woye. To tameke nee ko, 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 komumoye, to mu pe iikando yi li iyali. Ta kwata oshitenga nawa e ta nu inaa thikika, ta nu mo ashike lumwe e ta mana mo. To mu pe oshikwawo, ta nu mo inaa thikika e ta mana mo. Epulo otali vulu nee li kale mpano kutya nena ngele ihandi nu omalovu, ngele iho nu omalovu, ngweye ombushiki nenge omufuko, omalovu ngono otaga pe po oshinkumbi shono shezimo lyeni. Tandi endulula, to ga pe, to ga taamba, ndee to ga pe oshinkumbi shezimo lyeni. Shinkumbi ngu ta pe omalovu gezimo lyeni nduno, sho ta nu, ota ti, Nde ku nwine mo. Osho wo natango to taamba, ngweye to mu pe, ye ta ti, Nde ku nwine mo. Taku pewa nee aafuko ayehe nombushiki, ashike kehe gumwe oku na okupewa iitenga iyali. Aantu ihaya pewa okatenga kamwe. Tatu kondjitha nee onomola ndjoka ne, onomola ndjoka ne, twa zi naanaa nawa hwi, ndele sigo onena otu li ngaa pune ndjo, iitenga iyali yomufuko niitenga iyali yombushiki. Opo ihe nee, opo ihe nee ashihe shono sha ningwa, hegona oha vulu nee okuumba ongalo. Ongalo yahegona ohayi kala ya tatula, ya tata ya indula tatekulu. Yi na iinima oyindji. Ashike ngele ota gandja iinima nee ngaashi mbino. Nokonima, ongalo nee ndati ongalo yahegona ohayi kala nee ya tata ya indula taku gandjwa ngele oyomukadhona nee taku gandjwa nee ontungwa, hakatungwa kamwe, oontungwa ngele oto gandja odhili mbali. Ngele oto gandja oongalo odhili mbali. Ngele oto gandja omihi odhili mbali. Iinima kehe to gandja mbino yetu yOshiwambo oyina okukala ooiyali. Ngele oshini ini ili iyali. Oshowo nokomumati osho ngaa hashi ningwa ngele otaku gandjwa iinima otayi kala oohiyali iyali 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 iyali. Mumati ota pewa ngaa iinima yoshimati nomukadhona ta pewa oshikadhona. Ino ninga nee ngweye ongweye hegona yomukadhona ongweye ishewe wa tekuya oto tilitha aantu. Nenge ongweye hegona yomumati owa tya ishewe omuhi oto tilitha aantu. Ninga ngaa shono shokaandja mumati oshoka ngweye ohegona gomumati. Ano inatu tompakanitha, inatu, inatu ngwangwana, inatu piyagana, tu piyaganeke iinima. Tatu ningi iinima ngaaka momalandulathano. Hegona nee ngele a mana, opo ihe taku landula omazimo. Kutya nee ezimo lya mazimo oto gi imonene ngele taga landula ko nee aantu yalwe taya tomeke nee taya fala ongalo. Okuza mpono ongalo ndjiya, ongalo tuu ndjo tayi umbwa ndjo yiinima ayihe mbyo tayi umbwa nzo. Unene okatungwa heya taka iimaliwa he ongalo yoyene yene. Ongalo ndjono oyina oku ka kuthwa po mewiliko lya hegona. Nokuli okatungwa heya kongalo itaka kuthwa po kooyona noondjodhi. Ngele owa etha yeka kuthe po mpono, ha, ngele owa tulemo efo 200 otashi vulika tali ka kala kaali mo omathimbo gamwe. Shono hasho naana omukundu. Kutya ando aantu ya ti iinima yi yakwe po, oshinima oshinene oshono kutya ala ongalo ndjono hegona oye te yi kutha po, tayi falwa nee mpo tayi falwa mewiliko lya hegona. Ano itayi ningwa ongalo taku ti ando oshinkumbi shiya oshinene osho nee tashi yi yele notashi yi piki shi ka kuthe po ongalo, tashi yi fala mpo tashi yi fala, mbyono iilonga ya hegona. Kayi shi yoye. Shinkumbi munene, lya mondjila. Mbyono iilonga ya hegona. Shoka hegona oye omukuluntu gohango. Nongalo ndjono ongalo yomwana, ye pongalo mpono ona ka pewa po ngaa komeho. Iho yi gandja, ihayi kala ngaa inoo pa po hogona. Hegona oku na oku ka kutha po pongalo opo yi kale ya yambekwa. Ya, o, oshinima oshikwawo ngiika manga inaandi ndi shune monima kashona, ooshono kutya thimbo limwe ohashi koleka, ohashi vulika pu kale pu na aakwana. Ya, omukwana, aakwana ohaya hokana esiku limwe, ya hala nenge inaya hala. Onda hala kutya ngiini? Onda hala kutya uuna omukwana gumwe ta hokana nomukwana omukwawo ota zala ofeyi. Ngele omumati nomukwawo ota zala ngoshuta ya fa omukwawo. Ngele omalovu taga gandjwa, uuna omukwana ta hokana gumwe, Naangwiya ota kala a fa ta hokana na ota pewa owala iitenga tuu mbyono iyali. Aakwana ihaa topolwa. Shono nashi kale sha yela sho. Okanima ashike nda adhika nde ka dhimbwa, ngame ondi wete nokutya oka simana. Okufalwa nee megumbo, aantu otaya yi ndishi momagumbo momahala gawo ga shewa. Hegona oku na ehala lye ewa. Manga inii kwata melaka, manga inatu ya meumbo, eshi nee hatu mono ovanhu va dja omahonga tava umbu ongalo ile va homata eendjebo unene tuu omishasho, osha pitikwa tuu notashi lalakanene nini? Yalo, aaye, omahonga naga kale ngaa geli po, Otashi vulika ngaa egonga li kale po shaashi egonga ohali vulu ngaa li longithwe nee ndjono. Oondjembo okuumba ondjembo aaye inashi pitikwa. Ino umba puumbistoli woye ngele owuna mpo to ku umba hamo umba mo ku umbe kulwe. Hamo mo mokuumba ondjembo. Oondjembo itadhi pitikwa nande nande okuumbwa mohango ashike otashi vulika ngaa aantu ya kale yena oondhimbo shaashi okuza nee pongalo mpono Natango sho tamu zi po omwa kwatelwa komeho kuhegona. Te mu fala peni? Ote mu fala motenda yeni mwi. Otenda ando nayi kale nee yi na omweelo gwa fa gwa ziilila megumbo. Uuyuni wa ningi nee wi ili. Omagumbo gamwe oga tya nee nomakuma, to vulu nee okupambula ekuma. Ashike ngele otashi vulika omweelo gotenda nagu kale gwa fa gwa ziilila megumbo. Gwa ziilila megumbo, oshoka aantu inaya kala unene ya fa ya tulwa kondje. Olye te mu fala motenda? Onda ti, otamu falwa mo kuhogona, oye e mu kwatela komeho, tamu kuutumba, oshoka hegona niithima mbi yi li mo mwii, oye yi teleka. E mu telekele oshithima sha tya ngiini? Oshithima shi haku ti oshetepi. Aamati aasimanekwa, ngele omwi iyadha tamu li omatepi, ooyona tamu li omatepi, etepi oshithima shi oshiinayi sha yula nayi. Onda li nda tsakaneke nokuli nomumati gumwe a geya nayi noonkondo, a geya nokuhala okudhenga aantu shaashi ogo ya teleke. Etetelo otashi ti elago. Opu na ngaa nee ethimbo limwe hashi te, ohashi telekele owina sha tya ngaa. Joala, Joala, ongoye we tu ithana, lya. O, oshithima nee hashi telekwa sha tya ngaaka shetepi, anuwa oshelago, nekaka ngaa li li mpeya. Ekaka ndyono hegona kotoka, Ekaka ngele we li teleka ndyono, ino kala nande we li pambula. Takamitha. Oto etele aantu uupyakadhi. Ekaka nali kale li li mo naanaa li li mo ngaashi lya longwa, li li moka, mo, mo, metiti li li ngaashi lya longwa. Ino li pambagula. Sho osho tatu ti hegona oku na okukala a koka, ya kwanuka po, a teleke ekaka lya telekwa li li mo naanaa li li mo, li li ongo ngaashi, ngaashi li li, noonyala dhadho ndhi hadhi kala po opo dhi li, noshithima nee shono she, shetepi. Nenge pamwe yamwe itaya teleke nge etepi, otaya teleke nge oshono oshiwanawa, ashike omatepi onde ga pyakaneka ngaa. Sha wa yi mo wu ka lye mo mwiya, owa adha po ngaa oshithima sha fa shi li po lwanga. Ano elago. Eitaalo lyAawambo lyo. Hegona oye te mu fala po. Ye oye te mu fala kontungwa. Noshikwawo, opu na iinkumbi mbi iinene aniwa yi hole kuninga esaagelo. Esaagelo. Ndiya hali ningwa meni lyotenda ndi. Ngiika ngele tandi popi esaagelo otashi vulika yamwe ya kana nokuli taku saagelwa. O, iikwashike tayi popiwa mpo? Okusaagela, ndi wete nee omumati gumwe e li mpano ta tuna komapepe kee shi kutya okusaagela oshike. Okutosta. Mpa ta kuma nee mpo otaku ti otaku tostwa. Otosta, esaagelo kali shi iinima yiinkumbi iinene. Shotango iinkumbi mbino onda ti kutya ohayi kala nee eh, inayi enda nondjila ndjono tayi tayi endwa kwaambono ngashingeyi oya fa nokuli uunona uushona shaashi mbano ya ninga aakuluntu. Otosta ndjono oyina okuningwa kuhegona. Esaagelo otali ningwa kuhegona. Esaagelo ndino aantu yamwe ohaya inomo taya ti otosta mOshiwambo kayi mo. Oweshi uvu peni? We shi lombwelwa kulye kutya kayi mo? Otosta mOshiwambo hatu ti esaagelo omo lya kala. Egetsulo omo lya kala mOshiwambo. Haku ningwa ngiini? Omukulukadhi ngono nokuli paShiwambo ha vulu ta kutha omalovu e te ga tula mokana e te ga pembele mombepo mwi, ta saagele. Ngaashi naanaa tamu popi otoaster ngele tamu takuma. Oye naanaa shenkadhi ngono nenge hegona namufukiki, omufuka, omuthikameni, e na okuninga okupatulula ekende ndyono lyokuhalela aantu elago. Ngweye oshinkumbi oshinene, owa zi peni wu kale omuyambeki nomuhaleli gwaanandjokana elago? Ku na uuthemba. Ino ikuthila nekuvalangunda lya mondjila. Ku na uuthemba woku shi ninga. Oshoshili, osha ningwa. Tse otatu ti nee, sho tatu ti iinima yimwe mbyono ya ningwa tweyi ninga omapuko, tashi vulika nee pwamwe ya ningwa mpaka naampeyaka, hako nee tatu shuna ehoko, tatu kakatele mo, monakuziwa mo. Otatu popi onakuyiwa kutya okuza nena mpano, Ngaye Shinkumbi gwomuAguste nenge gwomuDesemba itii ka ninga otosta, oshoka nani ki na uuthemba wokuninga. Shinkumbi ngaye nena ki na uuthemba nani wokuninga iinima oyindjiyindji. Hangaye ndi na okukwata komeho. Onkene ondi na okukala ngaa ndi na oshilonga shandje shono te longo, ndele kashi shi shokuyambeka nenge okuhalela aantu omalago. Mbyono iinima yahegona. Onkene iinima yahegona, mondjila yahegona inamu kalwa. Yona ngele owa pewa ompito nee kuhegona ta ti, hegona ota ti kutya, ah, mwandje ngawo onda kulupa, aye, kwatha ndje wu patulule ndje ekende ndjo. Aye, shono oto shi ningi pankondo dhahegona. Oshi li mondjila. Ndele ngele ongoye mwene kathu, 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 alalalalala, ngoye owa patulula nokuli, wu uke tyopa, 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 ano aantu taa, aye. Kayi shi iinima yoye mbyo. Ashike ngele owa pewa oonkondo kuhegona wu shi ninge, shi ninga. Nahegona ota kala a fa oye e shi ningi, ngaashi owala ha vulu ta lombwele omumati a londe ko, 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 komuti a tsilike epandela nenge ko, pehala lyontumba a tsilike epandela, ndele o, okwa fa, haye ta yi ko, ndele okwa fa oye ta yi ko. Mpono ohegona ngaa nee e li po mpo. Ondi inekela owa koneke momukokomoko aguhe mbono sho tandi popi, ote popi owala hegona ngaye te popi shekadhi. Oye ta dhana onkandangala nota ningi omasaagelo omanene. Onkene ngweye ino kala po mpo. Ano ino ya miinima waa yi shi. O, ondi inekela sho to adha nee aantu taya ningi, oho adha po nee ekondo. Ekondo li li po ngaa nee li li po poshitaafula pamwe li li po. Ino tya nee omikondo dii shike, ekondo nyono oli li po olina, olina sho tali ti. Neyandja mumati, ekondo ndyono li lyeni ndyo, opo mu kale tamu kondowala mpo, li lyeni. One lya nuninwa. Ya, o, opu na iikulya yimwe ihayi liwa moohango. O, ngaashi tatu popi ondhingu, ohango inayi kala ya kahagala. Oshike to kala nohango ya kahagala? Oohi, twa adhika twedhi popi nale hwiya lokomathimbo ngeya, kutya oohi odhi na sha nomuthenu niigali nee mbino. Aye, hayo naana iikulya ando yomoohango. Ashike iikulya yimwe nee mbiya otayi vulu ngaa nee okuliwa mbiya yoshinanena pamwe, ndele unenenene mboka mwa kwatwa mu li poshinima shosheneshene, inamu lyaalya iinima mbyono ano oshigali osha tya sha tyaandjikwa shike shike, oondhingu nadhi ka tye ngiika nadhi liwe kuukololo ho, shono katu na nasho. Ashike inamu dhi pa uunona waantu, ino pa uunona waantu oondhingu, aye, nenge wu pe oohi, oto piyaganeke. O, ohango otayi tyapulwa nee, hegona oku li mpweeli, namufukiko oku li mpweeli, o, ombushu eli mpweeli, shaashi aantu mbono oyo haya kala nee ya simana. O, oviuviu nee yi li mohango mo. Ohango yimwe ohaku ti otayi lala nee. Ya, oshinima nda hala okudhenga omuthindo oshono kutya, naku yandwe iituthi yuusiku. Nokuli nemembo lyetu lyokambo ketu kongeleka yaElcin otaku ti iituthi yuusiku ngiika mbino oya kwatela mo naambi yoohango dhuusiku. Oohango dhuusiku odha fa owala iituthi yuusiku. O, aagundjuka ohamu hepeke aantu nayi noonkondo. Ne tamu ipopile tamu ti, Oshinima nee shono shaku ti ohango nayi ye megumbo omizile dhiigalula, ee oyi na okuza mezimbo, megumbo omizile dhiigalula, ashike ohadhi igalula kuyele. Uusama unene wu li po wohango tadhi yi uusiku owu li ala maagundjuka ne yene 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 yene. One mu na uupyakadhi. Hee mwa landula omalundu koonono omala elundu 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 melundu mwa aaye mpano opo twa kokela tamu landula elundu. Aantu hene ya tamekele mongeleka mwa zilwa nee pomulongo nambali sigo ntano otayi dhenge sigo ongandjono aantu oyendji ala melundu Taya thanekathana omafano. Omafano naga ningwe ngaa kwetu taku dhiladhilwa kutya aantu oya za komakule. Aantu mbeya ya kohango inaye ya okuninga po yaandjeni. Ohene ohango nayi ye megumbo kuyele. Nayi ye megumbo omutenya, oshoka ohango oshinima shomutenya. Kayi shi ohango oshinima shuusiku. Aantu otaya minikilwa noolamba, yamwe opu na omalusheno, omalusheno taga temwa, no nongalo tayi minikilwa nee. Oh, iihuna yi thike peni! Naku dhiladhilwe nawa, aagundjuka, e tamu ningi oohango dheni omutenya, kuyele nawa. Nokuli uuyuni mbwiya tatu ti ando owa fa wa laasa, wonalenale, oohango odha li hadhi ningi esiku limwe, shaashi Omuwambo ota ti okavilo ketu kefiku limwe. O, kakwa li haku ningwa iituthi yuusiku. Ohango otayi zi ashike mongeleka, sho ondatu tayi ka dhenga, yo aantu ngiika ouka kaandja mukadhona, yo aantu oya thika nenge ombali tayi ka dhenga aantu taa thiki naanaa omutenya gogwenegwene. Taa thiki kuyele. Itaa thiki omitenyatenya ndho nande nande. O, otashi ningwa naanaa nawa. Onkene osha simana okukala tamu ya momagumbo omitenya, uusiku weetheni, inamu kala niinima yomomilema, oshoka ngele owa tameke omilema, to ningi oshikwamilema nena aantu oya hala oshitenya, inaya hala oshikwamilema. Onkene ohango inayi ya megumbo uusiku, nayi ye mo omutenya. Haku ninga omainima gondilondilo ngoye itoo ga vulu. To vulu ku, wa hala okuninga iinima naambi yaa ko kuuyuni, naambi wa mona ko, ko YouTube nenge weyi mona ko, ko internet, oyo wa hala okuninga. Oto ka tala iinima wa peni peni nenge wa hala wu ka ende monkalo yi li po ya, ya tata ya indula, ano uuyuni wu ka ende tawu hokolola ohango. Oto ifundjaleke. Aantu ihaya ka kala taya hokolola unene kutya okwa li ohango ya ngandi ya tya ya tya. Aye, aantu otaye mu landula kondjokana yeni hwi, hwi oko taa landula hwi. Ngashingeyi otashi vulika nee tu iyetele oongunga. Oongunga dhoothayila, oongunga dhiipundi, oongunga dhiikwashikeshike noongunga dhiikulya. Peha lyokuninga oshinima shombiliha. Ombiliha ohatu yi tila shike ano? Ombiliha oyo oya pumbiwa. Onkene natu kambadhale ngaashi tatu vulu, aagundjuka aasimanekwa, tu ninge iinima mbyoka tatu vulu. Inatu ninga iinima itaatu yi vulu. Ishewe inatu ninga omaholela. Shaashi ondenge kohango yawo na kwatya kwatya. Nda ile kohango yandje ndi kwatya kwatya, nangame osho nee nda hala iikwakumukwa ayihe yomuuyuni to yi eta mo nee. Otayi talwa kulye? Haantu ayehe taye ya okutala iinima mbyono, aantu hasho ya endela naanaa sho. Inandi tya nee wu ninge iihahilili niihayaya, aaye, otashi ti ashike kutya kala ngaa to ningi oshinima sho to vulu. Ombilimbili nayi kwata inayi lya ngele owa mbesitela nale sha sha ningwa epitilila kutya iikutu. Hayi ti owa hala oku eta po shike? Ewa, odha gwana nee ndishi ndhono. Aaye, o inaku tiwa nee aantu sho ye mo kuyele, aantu mohango shampa ye ya mo nee kuyele ngawo, ohaa kuutumba nee taa li nawa, ihaa kala ya ngwangwana. Shaa ye ya muusiku, ohango ya muusiku aantu ohaa ngwangwana ashike. Ngu ta pula oka, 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 okatungwa ke, ngu ta pula shike shiya. Okatungwa kandje akwetu, ngu ta ti oshipakete shandje akwetu, kanona konguukende wandje ngaye ndi ye keembo. Engwangwano ndyo olyo tandi popi ndyo. Aantu shampa nee ya tula nee ngawo mohango, kutya oye ya mo nee tango, oye ya mo pone, kutya oye ya mo pondatu, aantu otaa kuutumba ala taa li nawa sigo omilema otadhi ya. Sho osho tu uvu noongalo tadhi hiki, oyo natandaanisa. Ndele oye ya mo ngaa pone, ye ya mo kuyele. Mbo taa yi komagumbo otaa yi ngaa nombili, oshoka mu na aantu yamwe oyendji ya kuutumba ala ye li owala mpo. Ishewe ona nee ta popi hayi monikila monkwawo. Eewa, shino osha kwatela mo shino omaimbilo nee. Omaimbilo ogo haga ningwa uusiku. Ye ona ngiki ina uva ko nawa, otaa popi omaimbilo. Itaa popi esiku ndi enene lya thikana. Mpono ando iinima ayihe mbyono oya pita nale mpo. Nenge ando oto tsikile ko oshinima shi ili. Eewa. O, oonyama nee ohadhi topolwa nee. Aantu taya pewa onyama. Opu na ngaa nee ethimbo lyokutsela oongombe hali ningwa. Ya, ongombe nge tadhi ya megumbo haku ti ngo tadhi, onyama ohayi endele nee koka, kokayele hweya okashona haku ti okantu, ko ngaa hayi endele hono ihadhi endele meyelo ndi enene. Natu shi koneke shono natu pukule aavali ngele otaya endithile onyama meyelo ndi enene. Na oongombe ndhiya hadhi si, oshitopolwa shehehe yongombe ohashi kala shi na mwene. Onyama ndji hayi ziko tango hwiya kuna oonyama hwi, itandi popi nee kuukwanyama hwiya kuna iingombwele shaashi hwiya kehe gumwe okuna ongombe ye. Andi popi nee komaha hwiya kuna aantu taya kutha oonyama unene kOndonga. Kuuninginino hwiya omuntu oha kutha ko ngo ombinga yombandje ayihe teshi ningile koshigunda noshitako she ye ota hwateke tayi. Iya onyama ndjiya tayi yi megumbo ashike kOndonga onyama ayihe otayi yi megumbo nee. Yo oonyama nee sho dhili po adhihe kehe onyama oyina mwene. Oshipambu kehe shongombe oshi na kutya ongombe otashi pewa lye. Omandjandja gokonima taga pewa aakuluntu, aakuluntu mbono aakuluntukuluntu, nokuli taku ti yaka. Omapitakati nondhikwa tayi pewa hegona, ye ota vulu ngaa okupewa oshitako shomushila shaashi yaka inaa tsela. Taku ya nee elaka ndi ohali pewa omusamane. Ombati to nikitha ko iinkumbi nee yo yoona no ya nookuume taya pe ngaa olupati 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 taya pewa ngaa nee shaashi oyi ile po. Ompumba mpumba tayi pewa aatekulu. Okayaminino taka pewa aamwali. Omapunga nomitima ogaamwaho. Iiyoko oyombushe. Ehuli ndiya mwene gwegumbo okuli wete iiti yanathigo yaakwana. Aakwanapo aakeneni inamu lilwa iiti yanathigo, oyeni, oyeni yeni, oyeni yene. Ya, oonyama adhihe konyala, kehe oshipambu shi li kongombe kutya omutse kutya oshike, o, oshi na kutya ohashi pewa lye. Inandi popya nee ayiheyihe, onde mu kuthile ko ashike kashona kutya osho hayi kala ngaaka, ashike onyama ndji hayi piti tango kondunda ngaashi nee huno kOndonga, onyama yahegona oyo ngaa hayi piti ko tango. Taku ka landula nee oonyama dhayalwe. Oye ha pewa ko tango oshoka shinene yimwe oshono kutya hegona gokOndonga ohashi vulika aye nohauto yuudha oonyama oshoka omapitakati agehe taga zi koongombe ando oye te ga pewa, ye ta pewa oshiti shekutako shoshila nondhikwa, ye ta gwedhelwa po nee uunima wumwe, ta yi nee nohauto yuudha a fala mbushe oshoka mbushe iiyoko ayihe ando kehe koshingombe otaku zi oshooko shambushe ngele olyi 14 niiyoko yili 14. Ngele omapitakati oge li omulongo, oongombe dhi li 50, nomapitakati ota, oto pewa ngaa, hegona ota pewa ngaa omapitakati 50. Ashike yamwe ohaya ningi ngaa kutya aaye ngano oga gwana ngaa nee. Ashike eutho osho li li ngaaka kutya aantu kehe ngono a tsela, o, ngaashi uno kOndonga, ota pewa o, oshitako shomushila. Ya, a, aatseli ano ohaya pewa ngaa iitako yomushila, haiyoko. Iiyoko ohayi pewa oombushe. Ashike opu na ngaa gumwe shili kuye mwene nee ta ningi etokolo ndyono kutya ina hala okupewa naanaa oshitako, okwa hala ngaa okupewa oshooko. Shono oshinima shi ili. Ashike mpano otandi popi omautho nga ge na okuningwa. Okanima kamwe ngiika nde ka thigile konima hwiya kombinga yokutsela ongombe. Ongombe ngele otayi dhipagwa, ngaashi nee ngaa kulongithwa oondjembo nale okwali haku ningwa omagonga, Ohayi kala ngaa nee tayi takamithwa nawa oshoka opuna oongombe dhimwe haku ti, ongombe yimwe haku ti onangula nenge taku ti ondilika. Oongombe ndhono ohadhi kwatwa nawa. Ohadhi dhipagwa pamukalo gwi ili, ndho dhoondilika ndho. Aagundjuka aasimanekwa, naambono muli mongundu yaagundjuka, ondi inekela onda yogo mo na sha gwana. Inaandi ti owala mpeya te popi, te hulitha ashike netumbulo limwe ndyono li li po kutya nenge omatumbulo gontumba gongandi ngono nda hala okupopya kutya kakele nee ko kohango nee sho ya pwa, o ndi ngonge ko nee kashona, onda hala okungoka ko kutya ohango ngele otayi lala, inayi lala melundu. Tandi endulula, ohango ngele otayi lala, inayi lala melundu. Hambushiki ta lala melundu, hamufuko ta lala melundu. Kutya ngele ohango otayi lala, hamuntu ta lala melundu, na lale megumbo. Nokuli ngele oto tala pomaukwambi mpeya nokomahala gamwe, ombushiki ota shuna kaandjawo e ta galukilile omufuko. Omulandu gu li mondjila. Omufuko a lala maandjawo, ombushiki a ka lala kaandjawo, shono oshi li nawa. Omatakamitho otaga ningwa ngaa nee. Ashike okukalala melundu, okuya komahala galwe, shono kashi shi Oshiwambo. Ohango inayi ninga oshinima shokondje. Nonatango oshinima shopehulilo nda hala okudhenga omuthindo oshono kutya, ngele nee iinima ayihe ya ningwa, nena opo nee haku ka ningwa elaleko. To lalekelwa nee koondjokana dhoye to yi nee hu uka hu uka. Mumati ta lalekwa, omukadhona ta lalekwa, to ukilile po mpo. To pewa ngaa nee shi to pewa ngele to lalekwa, shi to pewa ku meme goye nee ku tate goye. Ndi inekela otashi vulika mu dhiladhile po nawa mpo. Aagundjuka aasimanekwa naambo mu li mongundu yaagundjuka naakuluntu, o, monena ndjino onde mu pe po ashike nda tudhaatudha mpeya naampeya tandi popi iitsa tayi landula, te popi, onda popi okukwata oondjuhwa, onda popi oku. Kuma omasiga, tandi popi okutema omulilo noshowo nda popi okudhunga omalovu nenge okuhanga omalovu, eemhoko. Na onda eta po niinima mbyono yokulaleka oongombe, tandi popi esiku enene ndyono lya thikana lyohango, olyo nee nda hulile nalyo. Onda inekela owa tola mo sha mokapopiwa kandje hano kanathangwa elela. Ndi inekela owa pulakena nomwenyo gu uka noto ka landula iinima mbyono nda popi, unene ngele tashi ya pomaihumbatonawa, kutya ondilo yi kaleka kokule, ngoye ihumbata nawa, hegona ina yiwa moshipala na longe iilonga ye ngaashi e na oku yi longa, naavali naa kale ya simanekwa, noshowo natango aagundjuka inamu ikuthila we iinima inaamu yi adha. Tangi tangi unene.